Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Nolasco Fernandez. Keka maus ko, o Diyos ko, uling pakibatan mo ko, kaya sanang pakiramdaman, ining ka akong sasabihan. Ingatan mo ko, antimong pekamal keka, lalamong pakpak, ingat mo makanyan sana. Kilagyoning paning anak, ang paning Espiritu Santo, Amen. Ingino manatiliya kaya kayo. At keka antimurin. Isundo tamo po'y kakatamong pamagsadya, ngening lalapit na ing peka, importanteng tiling kapag masusyan, yapin po ing maleldo. Isundo tamo ing kakatamong pamagsadya, pamigunam, karing amano na ning Diyos. Tutupin, Jesus, dinalan niyang dakala kasakitan, meteya, dapat sinubliyang mebye. Antimurin po itam, dumalantang dakala kasakitan king biye, dapat mapupupos king kasakitan, atin muna naman tagumpe. Bankanita lalo tapang managumpe, laban king demonyo, sisyanta pa mo po yung kakatamong kasalanan, yung kakatamong kakulangan king biye, lalong-lalo na ing pamamatawad, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginoong Jesus, ikang tutula karing sisising kaladwa at magpakumbabang Espiritu, Ginoo pakalolo, Ginoo pakalolo. ikang miturong mamatawad kaming 70 chapito, karing mi kasala kaya kami. Kristo pakalolo, Kristo pakalolo. ikang matulang mamatawad, karing biyasang mamatawad, manyaman king lubda, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos amayupaing tuto pakaluban na katamo, at king papatawad na ring kasalanan tamo, para tita sanang patawaran din kakatamong kapatid, anti ing pamamatawad ding Diyos, ang king idala na katamong king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, awsan mo kami king kekang kasuywan, ban isundo ing magligtas mong obra busalmi. Kapilan man sana enake paimburisan ning kekang lugod. Itiyadwan mi keka, king kapamilataning ginuming Jesukristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambemong at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't kay libro ng propeta Daniel. Tinuknang yang lalaka ti Asarias, libutad ning mapaling ornong at nganang menalangin. Alang-alang king kekandangalan, emo kami lalakwan kabang panahon, at eme papututan ing kasunduan mo kaya kami.
Emo sa pagkaimot ang lunos mo ke kami, tuparan mula sana rin pengako mo, kim pakamalan mong iya Abraham, Isaac at talasuyo mo, at kang Jacob ay paning banal abalen mong Israel. Pengako mo karela, indinan mo lang lahi, kasindakal da rin batwin kimbanwang, oning balas kimpangpang. Dapat ngayon yo Ginoo, meging pe kamalati kaming bansa ketiking yato, mabibiya kaming ngayon iking kamarinayan, uli da rin kasalanan mi. Ala kaming ari, ala kaming propeta, o manimuna. Ala ngeni in templo, nunu kami babeke kang ayn adurulukan. Ayn sakripisyo lama ko insenso. Alaman lugal apidinan mig ayin bang makapanyawad kaming lunos keka. Dapat ngeni lalapit kami keka, kimi mong kapanisyan at kapakumbaban. Tanggapan mo kesana, agyang pang alaking daralan na ayin durulukan, abaka o tupa, o libu-libong pepatabang biserong tupa. Tanggapan mo sana yung kapanisyan mi, bilang ayin sakripisyo keka. Bang kanita makapaminto kami keka kimabilog mi puso. Alang mabigo karetang manalig keka. Inya manibat ngening, tukyanda ka kimabilog mi puso. Sambanda ka at purian, maging makaganakakasa at malunusan ke kami. Emo kami paboren mga pakarini. O Ginoo, iligtas mo kami king kapamilatan ng pamanyampat mong milagro at kanita pasibayo yang may parangalan ilagyo mo. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. O Ginoo, ganakan mo ing lugod mong ekukupas. O Ginoo, ganakan mo ang lugod mong ekukupas. Ginoo, ituro mo la sa kako ring kekang dalan. Ituro mo la kako ring kekang tuntunan. Ituro mo at tayran king kekang katutuan. Uling ika ing kakong Diyos at kaligtasan. Patitingapon ika ing kakong panayan. O Ginoo, ganakan mo ang lugod mong ekukupas. O Ginoo, ganakan mo ing lugod mong ekukupas, aketa pang minuna, keka ng selita. Kalingwan mo na sa inggewa kong kasalanan, at kainan inyang anako. Uling ning wagas alugod mo, at kaya panlog, emo sa kakalingwan, O Ginoo. O Ginoo, ganakan mo ang lugod mong ekukupas. Mayapya ing Ginoo at makatuliran, tuturune ing tune dalan, karing makasalanan, darana na lang mapagbaba, king dalan ing katuliran, karela tuturune ing tune dalan. O Ginoo, ganakan mo ang lugod mong ekukupas. Ligaya't kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Sumisi kayo at painggulot ka rin kasalanan niyo, uling malapit ni ang kayarianing banwa, nga naning Ginoo. Ligaya't kapurian keka,
Ginong Jesus, Ginong Jesus. Inginong manatili kaya kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasaking mayap abalita agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King panahon na ita, linapit si Pedro kang Jesus at kitang na, Ginoo, makatapilan ke patawaran ing kapatad kong mi kasala, makatapitong ulit, nga nang may kibat Jesus, ali, makatapitong ulit, nune 70 tsa 7. Uling yung kayarianing banwa, kalupan nining metong nga ari, ami balak manyingil king utang da kaya ring ipus na. Mapilala pa mo ring ayawus na, inyang detang de ing metong karela, amakiutang milyon asalaping pilak kaya. Alayang apamayad, king utang na, inya inutos na ningari king pisalire at pati na ingasawa na at ding anak da at ding sablarang pibandyan bayang makapamayad utang. Siniklaw diya ingipos king harapaning ari at nga nang may kisabing mayap, di na nyo ko pa pong ditak a panawon at bayaranan da kayo king sablang utang ko. Melono siya ing ari, inya pepatawad na ingutang na, at pepaboren ng meko. Dapot talwal na nitang ipos, asalubong ni ing metong karing kalupan ng ipos, ang makiutang 500 asalaping pilak kayo. Kinwel yun at saka ni sekalabatal. Nga nang sinabi, bayaran mo ing utang mo kanako. Siniklaw diya ing kalupan ng ipos king arapana at nga nang may kisabing mayap. Dinan mo ko pang panawod at bayaranan da ka. Dapot may bisa. No nepe pasukol ni hanggang makapamayad king utang na. Panakida kanita ring aliwang ipos, may nandaman la, inya mintala king ari at simbong da kaya ing sablang milyari. Ulinita, pepayawos ning ari ing ipos at nga nang sinabi, taong alang kwenta, pepatawaran da ka king kabilugan mong utang kanako ulinaning mekisabi kang mayap. Sukat ka naman sanang mika lunos king kalupa mong ipos nung makananura kang kelunusan. Mika lablab imwana ning ari at pepasukol na ingipos bayang magdusa hanggang makapamayad king kabilugan ay yalagang inutang na. Nga nang memo po si Jesus king pamagsalita na, makanyan mo naman ing daptan ko ke kayo, ning makanyan mo naman ing daptan na ke kayo, ning igpakong at yubanwa, nung ing balang metong ke kayo, biyasang mamatawad, manyaman, king lubna, king kapatad na. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po kaya kayangan. Good morning po. Paneke pong darandaman king Radio Veritas nga na every gising is a blessing. Every gising is a blessing. Siyempre po, blessing. Kagising mo, kailangan pa salamat na ka. At metong po ka rin pangadiko, bayok matutun. Siyempre, ting examination of conscience, agad ko pong manyawad,
kapatawaran king Diyos. Lord, forgive me. Lord, have mercy on me, for I am a sinner. Patawaran mo ko po, Ginoo, uling tao kong makasalanan. O ini po, kagising, pasalamat ka, uling mabiya ka. Inyang importante po in pamanyawad kapatawaran king Diyos. At kay batamong may matawad, itamo saning biyasang mamatawad. To err is human, but to forgive is divine. Nyaking ebanghelyong binasa ko po ngeni, San Pedro kitnani ing kakatamong Ginoo. Ginoo, makatapilan ke patawaran ing kapatad kong may kasala, makatapitong ulit. 7 times. So ini po yung kutang ng San Pedro, makatapilan ke ulit patawaran ing kapatad kong may kasala kanako. 7 beses ating pekibat na ning Ginoo, ali, makatapitong ulit, none 70 chapito. 70 times 7. Nanuya po ito. Buri nang sabihan, botang mamatawad ka, alapong bilang, kamamilang. Ininkitang ng San Pedro 7 times, karen pong Hudyo, 3 times mo ing pamamatawad. San Pedro, ba dinobline kay bat mig-adya pang metong at ingisipan na very generous ne 7 times uling in 7, number 7 keng Bible, it is a complete number niya 7 times nga na papakit ng San Pedro magana kayo niya po. Uling in number 7, it is a complete number. Nyapin 7 days in a week. Atin tamong 7 sacraments. Atin tamong 7 huling wika ng Panginoon. Bala na maganakani. O nang pekibat na ning Ginong ali. 70 chapito. 7 done. 70 chapito, kamamilang king pamamatawad. Bakit po? Bakit kailangan mamatawad tamo mong mamatawad? At potang mamatawad tamo manibat king puso. Baloy po, itamong tao magkasakitang mamatawad. Ali po? So ngating mi kasala kaya katamo, aba, ing mumunang isipan tamo, mablas tamo. Ali po? Pero bakit kailangan tamo mamilang? Bakit kailangan panekang mamatawad? Number 1, uling itamo po ing kasalanan tamo king Diyos alang bilang. At uling-uling alang bilang ing kakatamong kasalanan, alang bilang ing pamanyawad tamong kapatawaran king Diyos. Amen. Aldoldo mi kakasala tamo. Alang bilang ing agagawa tamong kasalanan, uling alang bilang ing agagawa tamong kasalanan, alang bilang ing pamaglapit tamo king Diyos. Kalupa na po king ebanghelyong binasa ko, pepatawaran ning Diyos. Maragul ing utang na, pero kay batning pepatawaran, obat abiyasang mamatawad. O ita po, o iteng mumunang diling sangkan, bakit eta mo mamilang king pamamatawad? Kasi alang bilang muna naman ingagagawatang kasalanan at alang bilang ing pamanyawad tamong kapatawaran king Diyos,
at nung alang bilang in pamanyawad tamong kapatawaran king Diyos, alang bilang muna naman in pamamatawad tamo karing kaparan tao. Amen. Kadwa po, oras eka me matawad, adwanong mi kasala, tinatinang itang metong yang mi kasalay keka, kaibat me pepatawaran, adwanong mi kasala. Pauli na, mi kasala ka, uling eka biyasang mamatawad. Katlupong sangkan, bakit kailangan tang mamatawad? Uling in Diyos, nakatamo patawaran, nung eta biyasang mamatawad. At nung alang kapatawaran, alang kaligtasan, nya nung eko po biyasang mamatawad, ekong miligtas. Amen. Nya lakoy na po yung samayong loob. Gusto nga kang sisimpan sa manglub kini, kamasaya king biyemo. Ay ni po. So, sunge ka biyasang mamatawad, pati kami kakasala na. Adwanong may kasala, tinatinang yang may kasala. Uling nga kabiyasang mamatawad, pati kami kasala, potang nga kabiyasang mamatawad. At potang nga mamatawad, enak nga muna naman patawaran ng Diyos. At gusto nga nakapepatawaran ng Diyos, alang kaligtasan. Amen. At kailangan tamo pong mamatawad. Bakit? Uling gustong at mamatawad, tamo pong magdusa. Malalason tamo. Metong po ka rin causes of cancer. Yapin po tangatin tamo an unforgiving heart. Po tangatin kang sisimpan sa manglub kene. Mag-secrete negative enzymes. Nya metong ka rin causes of cancer. Yapin po tang yakabiyasang mamatawad. Ating kang sisimpan sa manglub kene. At po tang yakabiyasang mamatawad. Alakang peace of mind and heart. Kay batis niya ka mamatawad, ginoko, darabulbul kadaya, kasdan mo may ataki ka. Alakang peace of mind. Nya potang mangumpisal tampo, potang mangumpisal tamo, kay batsong may mangumpisal ng panandaman nyo. Ating kang peace of mind and heart. Nakakasaya. Potang kaibat mong memumpisal. Pero kaibat mong memumpisal, malapit na naman po yung kumpisalang bayan. Kaibat tamong memumpisal, kaibat tamong tinggap ing kapatawaran. Lumwal tamo kayang pisamban, itamong ini ing mamatawad. Uling gusto nga tamay matawad sa sabatan tamo'y grasya na ning nga pong Ginoo. Lawin niyo po, manyawad kang kapatawaran, patawaran na ka. Ikang mi patawaran, mamatawad ka. Itang mi patawaran, mamatawad siya. O ito yung grasya na ning nga pong Ginoo. Oras kami matawad, piklod mo, yung grasya na ning nga pong Ginoo. Mo buring kumalat in kapatawaran. At po tangalang kapatawaran, alang kapayapan. There is no peace. Nya mabilog kaya ito, lawin niyo po, alang kapayapan, magumpisa tapa mo king kakatang sarili. Nung bisa kong mikakapayapan, mamatawad kayo. At ako po, panikong I experience, there is more joy in forgiving than in being forgiven. Mas masaya ing mamatawad kesa akin may papatawaran. Kanyaman po yung panandaman mo, kalupa na po tang manyaw ka, at nakanyaman yung manyaw, makanyan mo na naman po tang mamatawad ka. Manyaman yung mamatawad. Bakit di nga lalabiyasang mamatawad?
Balo keng balo ingalang lugod. Balo keng balo ingalang lugod. Ingalang lugod, abiyasang mamatawad. Naisipan tamo po ngini, tandanan tamo po istong kung may matawad, metong mo'y buri ng sabyan. Alakang lugod, alaka pang lugod, kinga pong Ginoo. Waling istong pepatawaran na kaburi ng sabyan, kaluguran na ka ng Diyos, at tutubod na ka, mamatawad ka na naman, ikang may patawaran. O yan po, inggit in Diyos tamo. Nyapin, God is love, and He manifested His love by sending His only begotten Son. O iting lugod, binyaning anak na bang kanita, danasan taming lugod na, at metong karing pepakid ang Yesus, yapin, ing pepatawaran na lang, ding makasalanan. Without forgiveness, there is no salvation. Nga kalugod na po ni nga pong Ginoo, uling kaluguran na katamo, makasadyang mamatawad, king taong sisisi. At kay batamong may patawaran, itamo ing mamatawad. When we forgive, we become like God. Yes, to forgive, mamatawad, manyaman in mamatawad. To forgive, it is so nice to forgive. But it is not only nice to forgive, it is a godly act. When we forgive, we become like God. We become like God. Amen. Manalangin tamo king mapaglunos tam igpa, para king grasyang binata mong kailangan, ban parati tamong makapamatawad karing aliwa. Nga tamo pong manalangin, Ginoo, ituro mo keng mamatawad. Ginoo, ituro mo keng mamatawad. Para kaning obispo at pari, parati at matulala sanang makasadya, king lagyuning Diyos, para king pamangailangan ng kapatawaran ding tao, karing karelang kasalanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo keng mamatawad. Para karing talapalmilatan daring bansa, at aguyo do saring bansa, king pamamatawad do, king metong, at payaparong ayareglo, ring karelang makaintindi, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo keng mamatawad. Para karing sugat a kapanamdaman, para karing asugat ta kapanamdaman, aranasan da sana king ating migit atula, king pamamatawad, kesa king pamananggap kapatawaran, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo keng mamatawad. Para katangang makatipon keti, mika sikananta sa loob at kababan, bangawa king mumunang takbang, papunta king pamamatawad, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo keng mamatawad. Nginipuad wantamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo keng mamatawad. Oy pa, bala mong makina kami, maralas ming ulit-ulitan, patawaran mo kaya karing utang mi, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Iting panalangin, maging metong isalang katutuan, king aldoldoming pamibiyabie, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
May puring Ginoong Diyos ng Metsikluban, uling king kekang kaya pantinggaping tinapi ang pangmikeka, tinaping bunga ng gabun at pipagalaning tao, aparagya kami magawang tinapi ng biye. May puriing Diyos, kapilanman. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ who humbled himself to share our humanity. May puring Ginoong Diyos ng Metsikluban, uling king kekang kaya pantinggap mi ngalakayang pangmikeka, alakay ba't karingubas at pipagalaning tao, aparakya kami magawang inumaning kaladwa. May puriing Diyos, kapilanman. Manalangin tangamu kapatad baiting kakatamang dawon matanggap yarapaning Diyos igpang mayupaing totoo. Tanggapan na saning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamay ka sa plala at ing mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, iting magligtas as sakripisyong darami, ipagdala na kesa ng kapatawaran, banketa ngening mititimawa kami king pamikasala, parati kesa ng maging kalugod-lugod keka, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Amen. Ingino manatili kaya kayo, At keka ang timurin. iyat nayo ring pusoyo, Makayat nanaw keng Ginoo. pasalamatan tayong Diyos agino tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan ka rin. O igpa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, king pamagmasusimi kaniting kwaresma, kamalyan mi tutulid mo, at kaisipan mi yat na mo keka. Susopan mo kaming sumulong king kabanalan, at yampang mi kami ingkalam ning biye ay lanangga, kapamilatan ng Kristo akya kaming Ginoo. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alangtok ng babiya kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, banal, banal, at mayupayang Diyos, meet mo yung banwa, meet mo yung yato, kingke kang ligaya. Hosanna, Hosanna, King kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, King kakatas-katasan. Mapalad yaing daratang, king lagyo ning Ginoo, mapalad yaing daratang, mapalad yaing daratang. Hosanna, Hosanna, King kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, King kakatas-katasan. Tunekapin banal o igpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparadumpumi,
Pabanalan mo sa datingayin kingupayan ng Espiritu mo, ban para kaya kami magawalang katawan at daya ning Ginoming Jesucristo. Bayami Dawud ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at bepasalamat siya keka, pirasune at binyane karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan minom ko kaniti, iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ang mibubu para kaya kayo, at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Sasambanda ka, O Kristo, layon pupuryan. Uling king krus mong banal, linigtas ming yato. Uling king krus mong banal, linigtas ming yato. inyang ining kagnakan miyoy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebiyan ng anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapening biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya ka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngansan ng misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipo na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, i Pasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, at ding sablang diakono, at ding mabilog abalayana ning Diyos. Ganakan mula naman ding kapatadming pepay nawan at maninayang subling miye, at ding sablang miyang nabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawon, burian dakat paligayan, kapamilatanang Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, ikpang mayupaing tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen, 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 amen.
ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king igpang karingamanong tiro na kekatamo ning Ginoo. Ipami, ayat siya misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ing loob mo, kaya ti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldong ngeni. Ampaw ni patawad mo, kaya kami deng sala mi kaya ka. Anting pa mamatawad mi, kareng mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Banking kasaupaning kaya kang pakalulo. Parati kaming mikabos king kasalanan at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka, ing kayarian, ating kayapayan, ating ligaya manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, at sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa po babalik danding kaya kaming kasalanan, nonelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyem pong mag-ari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimorin. Pakita mo pong ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayangan. Peace be with you. Peace be with you. Iting pamayabening katawan at daya ng Ginotang Jesucristo, pagkalub na sa biye alananga, kaya katamang sablang tatanggap kayo. Kordero ning Diyos, Amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, hibiya mo kaya kami kapayapan. aning Ginotang Jesucristo, ang malugod kaya katamungan, makasadyang mamatawad, karing taong sisisi at manyawad tawad kayo. Tanggapan tayo, uling nuwan na ding mayaws, kinapuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat igkas may nga mano mo, kumayap na ako. O Ginoo, nino ing malyaring lungob kilob ning templo mo, nino ing karapat dapat manuknangan king Sion, abanal mong kabundok-bundukan. Ya itang taong ala ka nga sabi king kayang pamibiyebye, itang darapat king katuliran.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, pagdala na kesanang kapatawaran niting magligtas as sakripisyong darawng mi, ban mitimawa kami king kasalanan at parati keng maging kalugod-lugod keka. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bakit alang bilang ing pamamatawad, kasi po alang bilang inagagawa tamong kasalanan. Alang bilang ing pamanyawad tamong kapatawaran king Diyos. Alang bilang ing pamamiya tamong kapatawaran. Potang ikang mamatawad, adwanong mi kasala. Potang ikang mamatawad, alakang kapatawaran king Diyos. Potang ikabiyasang mamatawad, alakang kaligtasan, magbabata mo at magpakumbabaan. It is better to be forgiven. Mas manyaman po ing mamatawad. Manyaman ing may papatawaran, pero mas manyaman ing mamatawad. At potang mamatawad ka, you become like God. Deta mong miras king banwag, deta mong makiwangis kin Diyos. Ingebiyasang mamatawad, alayang lugod. Tandanan tayo po ita. Ingebiyasang mamatawad, alayang lugod. Ingino manatili ake kayo, At keka ang timorin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos sa ding ke kayong pamilya, ingig pa, inganak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daw ne umetan na king kapayapan. Salamat, King Diyos.